Makanya. Beres. Sekarang berarti Bapak Oh, nah, berarti saya bisa istirahat dulu ya, Pak ya? Hah? Dari tadi saya nungguin mulu. Istirahat tuh gimana lo? Saya mau istirahat dulu, nungguin Bapak sekarang. Gua sama siapa di sini? Ya, Bapak nih. Mana? Bang, Ayo. tar dulu. Ah bener, misanan gue lu taruh sini. Bisa aja. Iya. Bang, Ngapa? ini kalau nggak salah saya pernah ngeliat waktu itu jadi cover. Bos, oi po, udah ribuan kali ya jutaan. Oi naik kuda yang pertama pingsan. Naik kuda kedua meninggal po. Itu jauh banget ke sini po. Kalau nggak dapat gimana coba? Tolong pikir po. Tolong. Tolong pikir po. Alu po. Ayo ibu kesini juga ada PT negeri seberang. Ibu, gak bisa, gak bisa. Ya. Oh ya udah, gue manggil tukang. Nah ini siapa? Selesai. Ini dukun kali. Mbak, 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 tolong saya Mbak, tolong saya Mbak, Mbak. Aduh bisa dukun, bantuin saya bisa dukun. Seger. Mbak, tolong saya Mbak, tolong. Lu giliran perempuan diajak ngomong, gue kagak lu. Hah? Maaf, maaf. Mbak nggak bisa ngelayanin langsung sekali dua gitu nggak bisa. Tuh, Ini ladies first. Ladies, masih kagak masa gituan. Wanita yang pertama. Jadi Mr. Dukun, saya mau cerita nih. Saya itu punya papa kaya sekali, punya kakek kaya sekali, saya punya mama kaya sekali. Hah? Lu jangan buat perbedaan dong. Hah? Hak demokrasi manusia harus sama. Perempuan, laki-laki sama. Harus didahulukan. Nih rokoknya salah. Kesel banget. Mbak Dukun nggak biasa miras. Sini lagi, sini lagi, sini lagi. Gitu Mbak. Gimana tadi keluhannya sayang? Saya ingin miskin, saya ingin melarat, saya ingin tahu rasanya naik bus, saya ingin tahu rasanya tidur bersama tikus seperti dia. Oh. Sebentar, sebentar. Saya You kill my brother. Emang gua bis main tunjuk-tunjuk aja. Lagian gua dicuekin terus lu. Sebentar, ini dulu. Jadi kamu pengen miskin? Iya. Oh my God. Jampe-jampein berdua, jampe-jampein lu mah. Biar saya jadi pengen miskin. Saya orang kaya. Pengen kaya. Jampi-jampi dong. Lu kagak kerja sih lu. Maaf, Bah. Oe mengandung A mengikuti unsur M meok meok Meok. M E O K. Artinya mau enak ogah kerja. Wah. Gini aja, Mbak akan ngasih jampe-jampe ya. Tapi ikutin gaya Mbak, oke? Oke. Mister siap. Bentar. Aduh, pahit dong. Ya. Eot eotan. Ayo. Eot eotan. Eot eotan. Bulu atang-tang. Eotan. Bulu ketek dicabutan. Ya, pokoknya gua bayarin dah. Nih, pokoknya berhasil ya. Sip. Oke aja lu ngomongnya sampai berkilo-kilo. Lah kan saya emang dari sono. Dari sononya, Bapak. Haha, iya. Oh, saya pengen naik pesawat, pengen kaya, pengen kayak orang tuh. Pokoknya ganteng semua segala macam. Gimana caranya ya, Pak ya? Lu jadi pilot dulu. Kan lu bisa. Kan. Hah? Saya pengen jadi itu yang kata di foto-foto ya. Hah? Di foto-foto tuh gambar saya ada di mana-mana. Saya pengen kayak gitu. Gampang lu, pulang lu ngebunuh orang, masuk kota. Saya pengen. Udah dah, banyak ngomong lu, ayo makan dulu ala kadarnya nih ya. Hebat nih. Saya belum minta di depan. Os. Ayo, enggak. Besok-besok lu nyariin gua baju yang bentan dikit, jangan yang model begini ya. Emangnya apa, Pak? Apaan gua pakai baju begini jongkok mau dikawinin ayam? Lu kan asisten gue di sini. Sekarang gue bilang kalau lu jadi asisten gue di sini biar bener segala tempayan cacat lu taruh sini. Pak, Sebentar, Daud. Bagaimana jalannya kalau begini ngesot, Bang? Kagak nih, Pak. Ini mau disembuhin nih tadinya nih. Susah banget nih. Gitu terus. Kadang-kadang lu jadi asisten pada kayak orang gini. Asisten. Asisten. Lu kan gak ada kumisnya, gue kan terganjel. Asisten. Asisten. Lah itu emang itu. Mana? Itu. Ini anduk. Udah tahu kok. Lu tanya. Beres. Sekarang berarti Bapak Oh, ya, berarti saya bisa istirahat dulu ya, Pak ya? Hah? Dari tadi saya nungguin mulu. Istirahat tuh gimana lo? Saya mau istirahat dulu, nungguin Bapak sekarang. Gua sama siapa di sini? Ya, Bapak nih. Mana? Pak, Ayo. Tar dulu. Ah bener, misanan gue lu taruh sini. Bisa aja. Iya. Pak, Ngapa? ini kalau nggak salah saya pernah ngeliat waktu itu jadi cover ya tahun 2001 ya. Yang mana? Cover boy kan. Ini fotonya ada di mari ini fotonya. Mana? Iya, Bang. Iya benar. Iya. Buset. Iya benar-benar. Ini lidah siapa emang? Apa namanya dikit lagi ada yang datang. Iya, Bang. Dikit Apa yang datang siapa, Bang? SD orang datang kemarin. Kalau gitu saya pamit dulu ya. Bentar ya. Pamit aja ya. Pamit dulu. Gue siapa? Kan dibayarnya makanan situ. Gini. Saya pamit dulu. Iya. Terus saya mau berangkat situ. Ngarang. Jangan. Ya, Pak. Kurang semangat. Oh iya. Gila. Orang tuh. Lihat siapa sih? Jadi Anak mau datang nanti. Lu tenang aja dulu. Aduh. Beranaknya tengurap ya? Ini kumisnya sebelah. Aduh. His, his. His, his, his. Duduk, duduk. Duduk. Duduk sini. Aduh. Lo jadi asisten di Jadi asisten biar gesit dong. Kenapa emang? Burung main-main lu gesu. Ada keluhan apa? Ada keluhan apa? Ya udah, saya Iya, kenapa ya? Sakitnya apa? Jadi kenapa? Jadi kenapa? Oh, jadi pengen tae. Cak, diri. Diri dulu, diri. Bang, kalau yang diri mah saya udah diri. Ini. Pengen dipakai. Duduk. Jadi gue pengen sembuhin ya. Iya, sembuhin dong. Hadap sini dikit, hadap sini dikit. Sini. Aduh, dia ngadep sini celana gue kendor. Diam. Nunduk, diam. Iya. Gue bacain mantra ya. Fi. Pip, lu lebar. Diam. Sini biar terangan, Ah, diam. Jongkok. Lembek banget kayak wajib. Ah, muhim. Ini gak usah sebutin. Ini, bun. Bun-bunan lu lembek. Wih, baik. Baik kan? Benar. Lu baik. Emang disuruh kan. Bangun. Aduh, lihat. Emang siap begini gara-gara kenapa? Tadi saya itu diobat. Sama siapa? Sama siapa? Ngomong. Sama siapa? Ngomong. Sama siapa yang ngomong? Mana? Ini. Oh. Wahai Firdaus. Lu ngapa ngobatin dia sembarangan?